Kiging, kiging lo mate, kiging lo. Birthday cih zong, ken zong ka ngaihsut masa kei na, i zong na. I banga, ken cidam ludam ina mate, i banga kikhawm thei na, i om man ina, ken i, a bangma cih ta zong, a kibawl zong siang ina, a min, a dik ka thunget mate, thunget, thunget, pi le, thunget sak le cin cih. Hong ci na nuam hi zaw ing, hong lungdam kohna le thungetna maw. Topan cidamna pia na, kum 40 le kum 4 cia pang mate. Topan damna hong pia. Tua kipan ina, Topan a, i mukma le, thakin a honsak ina mate. I ma ving khempeuh a kihonna. Hen la, Topan i lungkul ahi, i zen ahi zong ina, bangaya, innsung kimakna, i nuntakna kimakna te zong Topan lampi thakte honsak a, Topan mate honsak a, Topan te nak teng honsak a mate, Topan hong ompih nading, i zong na, Topan tua le, na om no, no pawlpi bangbang zong te, a citak, beri bang, a nek le, bangmah citak, ken, tuna ding ka dam kohna, 44. 44 maw? Kum 44, kum 44 birthday. Tuni na a bawl hi leh a dangte na Pasian in thupha hong pia ina. Upate na a hi a ci leh meisial khat na lui do ding ci ina. Tuni zong meisial khat a lui do ding a ci leh. Birthday bawlna lungdam kohna i ciang Topa nuntakna hong pia. Hi bang ta bang nei sa kai ciang na lungdam kohna nei tawh ina. Tua ciang na Pasian in tuni a kipan pen cidam taka, lungnuam taka, thupha hong piakna le tate tawh, a om theihna na, Topa na, na nei tawh ina. Tuma na, ngahna, a ngah theihna na tu, mai, tha, ya, pa, ya. Ni 7. March kha ni 7. March kha ciang. March kha pen. March kha. March kha pen ni na tua. Pasian in a lamdang tak ka thupha piak theihna na. I te zawh kawm na, tuni a, i ngah theihna na. I vek sik theihna, a nu a lian na ngen ing. Ei hoih sak man te Topa ki bik ei man mate. Thungetna nei thawng hi maw, ei bik pi na, thu siang na. A tawpna kha, a ngang hi no, a ngang pi hi na, a khup le maw. A na ya. Pero pa ken thunget mana ken kha, se pak ma. Ken hi bang bang hi ta le. Lian tawh bang bang, birthday bawl, bawl pen, a ngaihsun pen lam, tua ngaihsun pen lam, bang bang, bang bang ta le, a birthday pen ne, tua bang tawh bawl na, pi sa zo. Zong pi sa ni na ken, i ma ken lian tawh sawm ni, ni ma. Lungdam ei, lungdam ei. Ka di ko kei zong ka kihou khol na lam zong thei khol lo kai ciang a. But de ama zong kiging lo pi a bawl tawm khat ko kina. Zong hilh vet lo in ni hi tak pan a sei tawm hi na. Ka tuni ka sumpi bang kei pen nga pen ui. Ama nong pia koi ciang sang, ong sang. No eh. Ka pu tawh kei kibang eh. He. Oh, mai tam se. Piang maw. Tua leh kei zong in cina an en ka nei maw. Ken 10 pe dong ei. Nipi ta kitok tel hampha i zong. A kiging kei peuh bangin lungdam peuh mai. Kiging ta kang puan ni. Nak na cina. Ya, na Facebook pa jo. Apa na? Ama daddy khat ciang, a daddy khat dang kituak le ka hampha. He, tai, pe toi, pe toi. A hun bei don, pe pa, tu hun bei don. A hun bei don, na le, le, sot to na. Ayo. Pe bak, pe zio, pe zio, na pe le. Sot lo, sot lo, sot lo, ing. Sum piang. Nang birthday. Lawm bak. A nawk hi. Pa, i hun tua tak tua zom leu le. Pa, i hun zom leu le. Soyo, soyo, soyo. La fo ko. La fo ko. La phuak ci zong le la sak zong kei talent na hi kha lo in maw. Tua ciang sumawng pen ci leng zong ka pia king tam. Kiss ko, kiss ko. Sai sai zong bede sa maw bede. Tuni na, a birthday ding sang ina khai pina. Nunu tuni ka pa birthday ci leng. Ka pan i zang tai to mu to. Se bang i pai pi pi ti to ngei cina. Khaipite sa ina ka sak kei deuh cina. Heu ne tuni nang birthday ciang ina i tate ton ne khawm leng mate ka ci leng zong hi mai ve cin. Biakinn ah zong hi leng cin ngaihsun ina biakinn pen sawt kizang sei lo ei ciang a maw. I hun hong tam le kha le cina biakinn ah nek sung kipia lo suak ina. He sang bang suk ina. En meh lei suk leng tawng ei cin meh lei ina. Hi a cake pen zong cih tak lo maw hang ina. Ken ka ngaihsutna dan a pen hi a cake pen tai, sa cina dan a i nek dan a ka ngaihsut maw. Hi na. An pen a dih ka hi zaw cih kei hi ngaihsutna maw hi na. In cin zong khum note tawh kiciam uh ina. Tawng khat nen tawng kidon uh na hi tawng kha maw ve. Hi pen a dih kai lo an ne khin ta hang. Hi cake a hoih mahmah hi, khop cake pen a hoih mahmah hi ken cina. Tu zong naute kuang pan hong seisiam te kun ci maw. Hong thum ing e Topa na. Hi ciang cidamna hong pia ina tu zong lungdam ko hi tawn tua i ci mah bang ina ko pen citizen tawh buai ci taka buai den hi na tun mai sa ciang ina ci zong lian soi ta i pa soi nong. Kicing a hang kei kam mah pan zong soi nuam ngiat ing. Citizen hong phei ciangin a i mah haksatna nawn het lo taka hong ngah theih memeng nang le a salmoni bang a tuni ma zong kisam suak paih sihna maw. Hi nuam po le tuni ma zong ka hong te bang zong a ni ngah paih e maw. A tuni a hih sese lo hang a pai nung ti cha taka sei khol paih maw tu dan ma. Tuni sisem kisam mo le zong a ti cha tak ma tuni ma ka pai hun a dette ka ngah theih nang maw. Tu zong thungetna helpih lel cin u ti ngei maw. Tu ciang kei mavai zong mavante kisut sei nai lo ei ciang a maw hi kau lian in citizen hong ngah lo ei ma kisut sei nai lo ei ciang thungetna nakpi takin hong helpih un lan lungdam kohna tawh thunget cialna tawh hi ei a nia sut khawm hi ung ci. Tu maw. A nung ah, i tawpna na, a ngang ina, um le maw. Happy birthday, Tante San. Tante, Tante. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. May God bless you always. May God bless you always. May God bless you always, oh. May God bless you always. Happy long life to you. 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 Sweet darling.